Kedo-etlo. Lasi ilitum kecharli thu nangji ke piloma pulote tomorrow leadership, penap aphan leadership ilitum charli chok tangte ilitum chok-ikji pu athe si reading chokpo, minute kethom pen minute pho pho ta kok asong ke chokpon. Si diya ikha neli eson sonni akebur pen ajok Karbi Anglong Labour Union along akesung dukpik duk. Number isi akasedeng. Lake kasedeng ke kaningje nai akam. Neli sedeng ongchok, lasi ilitum keklem kedam leadership aphan ke ansose kasedeng depin pen kam kepechun lahenlo, pima dhorjyota hi sabse takot ta pu. La neli labour theory a-book along kurhipon long. Lasi konatma Labour Conflict Act in India 1946 pen chenglok, non puan ta jut un-edet ilitum. First Union Labour Minister of India Diphu vanglo Bokolia ta tanglo sitame, BB Giri, Bandor Giri go back bama jata chingvai asong avedetlo. In the years 1948-49 along vanglo, lapuson. Si son thakthak si Labour Conflict Act kodaksi dokok ma pulo tangte tomorrow leadership today experiment atum mepik lapen ke yesterday experience, ilitum ke 8 years experience etlo Karbi Anglong Labour Union. Si neli experience ke lalo, only 61 rupees ke initiative, mane ke kecheng Karbi Anglong Labour Union to beginning, beginner. Beginner a-group the 2018 nelitum. Halason ahut 61 rupees pen non 6.10 crore plus lo nelitum ahut punti. Mane ke 6 crore 10 lakhs plus bomlo. Kodaksi kedo-et ma pulo tangte lake ilitum arideng alongsi do, lasi laso apor kan kadokave ta ilitum chodeng longpet neli kathek dam long ke. Si ansose kachodeng longji aphansi ilitum kachehang pini ilitum aphan nangpangrumlo, council pen ta nangpangrumlo, ex MLA ta ilitum along nangpangrumlo. Pima pulo tangte ningkan phokep an kining kiding kam keklem ajakong pulo tangte sertalin akam keklem pon longji aphan sitame ilitum kisik ponlo, Central Committee, ILO Committee, lapen Terang District Committee pen chenglok ahin ahin a-committee. Ilitum along gold medal kisik do, lasi lason gold medal pen neli bag along dolo apot puma chelang nang, ama office si dolang tang taka dolang. Laso gold medal ke pi aphan ma pulo tangte ilitum advisor atum keningje tekang alam saise lo. Anuttin amen ta kam keklem pulo tangte amen seradak pensi kokji. Sar Peter Tisso ta neliphan advice nang paka paka. Ilitum Central Committee along advisor. Lahai, lasi gold medal kelongji aphan ilitum anuttin ta chepatelo pulo tangte kurvangthu ilitum ere pi an ta seraret saiseji, jo, lapu la-an ator kedo arnam. Lasi sera korte atum ason, Chom Rong Me, mane ke hereditary apot kedotang atum pen chenglok, Sar Khorsing Terang, CEM abarim nangkechengsi pen chenglok Autonomous Council along ta laso avarsai do ilitum. Pima pulo tangte ilitum Sixth Schedule a-Songbidhan Bharat kachari angkang sitame servan kep do, halahai servan kep along ilitum ke-ang van do, lapuson ilitum aphan ketok pon do. Lake kachinine ajoksi ilitum kedal karlitang atum son thaksi kam keklem selet epik aphan tu Deithor Deuri alam. Alangli men tingnedetlo lekthe. Nongjirong lekthe pu ason thakthak, alang lason amen chibar do, alangliphan martyr det, alangliphan martyr det, Guwahati along sitame chine Ronghang asangho atum aphan. Pi apotsi martyr det ma pulo tangte, alanglitum kam keklem kabor-i tekang, lason aputhak ilitum kachikimo ponlong Central Jail of Jorhat along sitame, la-an akam keklem, ha John Butler, the Governor of Assam, from the beginning of the government of British rule. Halaso view pen ilitum phurkimo along kachethek ponlong. La Jorhat Central Jail along kopi apotsi kam keklem aporong kachihirdun ma pulo tangte kepathi nangji ke apot avelo British government atum ke. Sitame ta India government along Labour Conflict Act dokok 1946 pen chenglo. Lapuson amat pharsi det aphi arnam, barithe arnam, sining pangter tanglo, cheter pen dak dak pen hala Court of Justice arjo anta. Lasi, non pen apar ke Karbi akhei aphan ke, lason pathi tap pelo, alanglitum keklem kedam choklin, wakhai lo nelitum aphan. Jo lapuson. Si, lahenlo, ilitum ansose marker ke ta kachikimo pon thek pulo tangte ilitum nepik, lapen det ilitum choklem chodam ni ason ke British government pen ta ilitum chenglo, ta Mikir Hills Tract, Mikir Hill Autonomous Council chelongdun thik. Jo lapuson, ilitum apusa arni pen ta. Si non, ilitum aso su, ilitum chelana kanglang, akam keklem ke ilitum Sera Korte, Serenjir, ningkan thomkep isi chojima. Klemjima ke America ason neliphan nangjanji lo, neli nangtum ponchek. America economy ason charli noi, administration ason charli noi tu. Ilitum rit jai di kamlet lo tangte labour strong lo ilitum keklem nangji. Amei ke Women Justice Forum pen ta USA pen kecheng alam akam kurvangthu, Labour Court of Justice along tangte lake justify lo. Pima pulo tangte, what is that? Ha? Mate halaso ahem kopilo, inglong aphu chong along neliphan nangpo. It is the office, brother Scott Alan Richards ko, amen jumepik. Amei ke, what kind of office is that, looking very backward and adverse situation is this? Neliphan nangpulo. Oh, it is the agriculture office, our labour work together and we decided temporary here. Amat, la temporary akam keklem aphan, ilitum pathirdun pakka nang Sera Korte, Sertalin keklem long tangtum an. Pima pulo tangte, America sitame lason a-economy, dak pen chingvang pon nangtum chingthur po. Nangthan tanglo. Amat, artificial intelligence a-group saise ilitum, ke-ongdung atum majority atum. Amat Sar Chongro Rongpi aphan neli chethan ponlo. Artificial intelligence ke itum chokchelo. Original intelligence ilitum adopt nang, resolve nang, lasi pini ke resolution ta en nang. Lasi labangso resolution neli tok pon ponlo, dak recording an doya. Lasi, kopima ilitum keklem pon nangji an ke advisor sir, Tor Tisso Kilimji ason thakthak neli ta. Ansose ase kethe pen, kehang tarang dun pen ijakong kachetherang la-i henlo. Ite ijakong kachetherang kosonlo, neli minute hini apor enjotpo. Neliphan 2018 aningkan Arnam angthek nangpilo. Kopilo ma pulo tangte first ako ke belcha pen neli phu nangtheng sok lo ma neli septic kelong dokok. Anke kopine septic, Septron a-tablet ta chochedet lapen te. Kusin septic a-biji an damdedet, bis ko kame ke damoi ti. Ne ke kami klem le, lapu lapa keso a, guya kong lo, korot ase berphuk ke thangta. Phere re. Aphi ke kosonlo ma, laso akorot, iphu ta rok nangkerok kami the. Ha, ipha lo ta, emek anta jang he. Anke thireng bang re na pache theklong lap, pusa theklong lap. Laso akorot, me paso paka paka si iphu along nangrok chai, nangrok chai, iphu ta rok along. Anke la chechak un ma ilitum. La-an aning keding, ilitum chechak un ma. Hang ase pathengki pulo hang un-edet. Neli se un-edet, kehang ta un-e. Anke kachechak joi anchot. Ite ladak pen kosonlo kachepejok nangpo. Iphu ta rok along si, me paso paka paka angchin si, nangkemai. Amat, Arnam aphan chohanglo, pukanlo, un-elo le, la-an amen ke. Pi ahormu si lahai akorot pen chari theklong ret le, pi ahormu si iphu nangkarpo ret ma. Arnam chorkong lo tangte api kangsam bang. Anke laso api kangsam ke, nangkethe angpen bai kethom pen medet, joilo, an pisu. Ne tumi ke malaria chitin ko, typhoid chitin ko. Tumi chopang than la an pisu ne non ke ke. Kaya pen kai ma bai kethom pu ne lo. Korot pen chaparting ne lo, kaprem ne lo. Jo lapuson. Amat, lahenlo ke, ante injir atum. Ilitum Sertalin akorte an ilitum kachingrum longlo pulote ningkan phongkep pen ke-ong advisor sir atum do, Honorable Chairman sir atum do, ex-MLA atum do, alanglitum nang-isi tekang, nangthan tekang, nangthan lo pulo tangte ilitum iri eke moya atum nangpangtang dolo ilitum ove kimi atum. America asonsi US dollar ilitum karjang long ta, penang bake kom dunji. Dak, America poisa le USA dollar le 1 rupee pulo tangte ilitum la 10, 15 US dollar pen chelang longlo ji ilitum ta an war economy along sitame. Lasi war economy a teacher lo, professor lo, bang hak lo, nelitum Patna lo, Jehanabad lo, chetong lo. Hala ke ILO pensi bang. Amen ke John Smith, neli chetong dun longlo, chingki dun longlo. John Smith keningje tekang kosonlo pulo tangte International Labour Organization lo neliphan Sir Ravi Kumar Phangcho nangtoidunlo, halaso bihu Sir Amlong Ingti Bokajan pen, AICTU atum do lapen ke, President Sam Killing atum do pen chenglo, Dilip Killing sir atum pen chingki chethan pen. Amei ke hadak six All India National Conference neli chetongdun longlo, minute thomkep apor lang chethandun longlo, ilitum Karbi Anglong a-chapter along, 244 year ilitum a-chapter, pajirmidunsi. Chihek pen lam pindun longlo, thamata, lason a-labour conference along, ilitum kachetong long kachina long ke, lake manghu nangne, anuttin ta ilitum original intelligence cheman lapu. Lasi, original intelligence nangkecheman media atum, artificial intelligence aphan ilitum inghon pon nangji. Hala ke question kompik, kachini ajakong kompik. Labangso ingnar ilitum pangrenglo pulo tangte labangso angnar jong hen than ta thekle. Lasi ingnar aphan ta asikuli dokok, kopine apai dokok. Lasi carrot of the donkey ta do ilitum master degree, bachelor degree ilitum, keklem nai kedam nangji. Lasi neli lam kaningje ke dopik la, ke-ongdung alam neli, ningje hai le lo sar atum along kacheshare nangji dopik la. Kadokave kevang akorte ingjir atum aphan sitame chorolo, nanglitum dam kevang ke, nelitum gold medal nangkipiji. Nelitum Central Committee pen, ILO Committee pen, lapen te dak District Committee do-an. Ko-an la, arwar a committee do-an, nelitum Ser Anong A, CEFF le. La Ser Anong A ke ex-MLA sir pen chenglo, chairman sir atum arideng pen nelitum mo field visit vanglo tangte, komatsi kachija abangphu abangphi ma nelitum anuttin aphanta Ser Anong A, matangte Certificate of Appreciation, matangte Momentum Award nangpajirji aphan nelitum bor-ipo. Laso kebor-i pen ajoksi neli Dokmoka along pen dak Diphu along ta chenglo. Bank account nangchethom toilo. Komat ma bank account, kam chokle ma bank account ke poisa chetha thekthek pulo tangte neli Kasing Rongpi aphan le nangnet aphrang lo. An ilitum la International Labour Organization pen Systematic and Policies of Labour ilitum klemlo pulo tangte, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ke World Bank funded Autonomous Council. World Bank pen ta tangka poisa kelang pen kam kechoklem avarsai do. Lapen te Reserve Bank of India pen ta ilitum avarsai do. State government, state, bank pen ta do. Lapen te chenglok ason ason avarsai bank ta Assam Gramin Vikash Bank pen ta do. Lapen te ke-ongdung alam International Monetary Fund along ilitum international fundraise akam klem me USA pen nangrapji pulo, chuneng USA asor vanglo, Australia pen nangrapji nangtum klem ponlo pulo, lapen te Switzerland pen ke nangkerapji apitu, neli memorandum pidunlo. Switzerland ta le-etlo. Switzerland hadak Geneva, International Labour Organization a headquarter, ilitum a memorandum ke jo lahai henlo. Lasi ilitum dothulang, ke-ongdung akam keklem artificial intelligence atum aphan chiri chotha mo kesung keboi kepo ahut ke ilitum eton erap ave, lasi nelitum original intelligence atum nelitum nangrapdun ikok, kene sut kuntu kiru kerek, lampi lamphong dokok pulo tangte Karbi Anglong Women Justice Forum pen ta Labour of Court of Justice arong nangthan tekanglo, lapen te chenglok advisor atum anta dolo, pima pulo tangte ilitum Assam government along law and order pass pakka pensi tangprem nangji ilitum, lapente police administration atum, police administration along ilitum therdundedet nangji. Anke dak pen amatlo ilitum akimi angkang vang-ikpo. Neli police administration pen kangklem nangpo, athema ne dak Deuri sir do, SP do, la SP si 10,000 apoisa nangpivek nang Karbi Anglong Labour Union japak amoi ithut lo tu. Lasi ilitum public administration ke kethek saise anuttin ta. Si laso 10,000 atangka ke Republic Day of India aphansi khoros pon longlo, Indian Republic Administration. Lasi Karbi kurpho aphan kepangriji pulo tangte public administration, labour administration pen thekthe pulo tangte ilitum Republic Administration akam ilitum klem nangpo. Pini ke dak nelitum rong longledetlo tangka poisa kapure ajok. Pima pulo tangte hadak Buhari ketok do, EPL ketok do. DC atum nang-arju, police verify atum nang-arju, nangtum pipilo kachingvaiji. Kachingvaiji ke la Buhari along toklaplo, EPL along toklaplo. And EPL to international, India government, Assam government, and Karbi Anglong Autonomous Council pu dak toklaplo. Halaso ateng, ilitum Buhari non cherong longledetlo, non sitame la songja po songja pi atum aphan an neli pi-ik laplo, rong laplo. Si laso administration ateng pen klem pulo tangte, ilitum Republic Administration kenangji ke Labour Department in Karbi Anglong Autonomous Council nangji. Ilitum Republic Administration nangji pulote Labour EM ilitum kenangsot pu nangji. Ilitum a-Republic Administration